Һаумыһығыҙ эфирда интервью тапшырыуы студияла Гүзәл Мөхәмәтьянова. Хәүефһеҙлек саралары тураһында студиябыҙ ҡунағы Рәсәй ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығының Башҡортостан буйынса баш идаралығы матбуғат хеҙмәткәре Ленария Йымылетдинова менән әңгәмәләшәбеҙ. Ленария Йымылетдиновна, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Әлеге ваҡытта йылғалар ҡалын боҙ менән ҡапланмаған, шулай да ҡайһы бер райондарҙа йылғалар өҫтөндә йоҡа боҙ барлыҡҡа килгән. Күпселек осраҡта ҡышҡыһын балыҡ тоторға яратыусылар, бәләкәй балалар һәм мал-тыуар йоҡа боҙ ҡорбандары була. Күңелһеҙ осраҡтар ҡабатланмаһын өсөн тәү сиратта ниндәй хәүефһеҙлек сараларын күрергә кәрәк? Әлбиттә, үҙ-үҙеңде бына ошо хәүефкә ҡуймаҫҡа кәрәк. Сөнки ысынында ла быйылғы ҡыш беҙҙең йылы булды бит инде, әле һыуыҡтар бына 1-2 көн генә тора. Әле йылғалар бөтөнләй боҙ менән ҡапланмаған да тиерлек. Ул бына таулы райондарҙа, Учалы, Белорет райондарында күлдәр, быуалар боҙ менән ҡаплана башлаған. Әммә ләкин был боҙ өҫтөнә сығырға мөмкин тигәнде аңлатмай. Боҙ бер кешенең ауырлығын күтәрер өсөн ул 7-10 сантиметр ҡалынлыҡта булырға тейеш. Әлегә беҙҙә ундай һыуыҡтар юҡ. Сатлама һыуыҡтар торған ваҡытта ғына бер тәүлектә боҙ 1-2 сантиметрға ғына арта, туңа. Шуға инде әле бигерәк тә бына беҙ балыҡсылар, сәйәхәт яратыусы беҙҙең сәйәхәтселәребеҙ бит инде һәм дә ҡыҙыҡһыныусан балаларға бер туҡтауһыҙ рейдтар үткәрәбеҙ һәм аңлатыу эштәре алып барабыҙ. Һәм мал-тыуар тигәндән тағы ла бына шуға туҡталып китерник. Беҙҙең кисәге генә теркәлде бит инде шундай бер осраҡ, күңелһеҙ мәл. Бөрө районында 200-дән ашыу һарыҡ һыу ҡорбаны булды тип әйтәйек. Сөнки бына уның хужаһы ҡайҙа ҡараған? Ул бит белеп тора, әле күл ныҡлап боҙ тотмаған күлдә, ҡалын түгел. Хатта ул боҙ һарыҡтың ауырлығын да күтәрә алмай. Ә бында ул 300-дән ашыу көтөүен ни өсөн бына боҙ өҫтөнә алып сығаһың? Үҙеңдең ғүмереңде хәүеф аҫтына ҡуймау, яҡындарыңды хәүеф аҫтына ҡуймау һәм инде шул уҡ ваҡытта мал-мөлкәтеңде, ҡураларыңды хәүеф аҫтына ҡуймайым тиһәң, иң тәүҙә хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен теүәл үтәргә кәрәк. Боҙ әле генә ҡалынаймаясаҡ. Шуға ла беҙҙең ул ҡомарлы уйын менән сағыштырыр инем мин балыҡсыларҙың бына ҡышҡы балыҡҡа йөрөүҙәрен әҙ генә тыйылып торһондар ине. Сөнки ул бит инде бына бәлки 1-2 аҙнанан көндәр һыуытып китһә, боҙ нығыр. Сөнки балыҡсылар нисек? Улар инде бергәләп сығалар да, әйҙә инде боҙ өҫтөнә йәнәш-йәнәш кенә ултырып балыҡ тота башлайҙар. Уның да тәртибе бар. Әле бигерәк тә йоҡа боҙ ваҡытында, ҡайҙалыр бына күлдәрҙә, быуаларҙа боҙ тотҡан икән ти, унда ла күмәкләп сығырға ярамай. Уларҙың аралары нисәлер метр алыҫлыҡта булырға тейеш. Әммә ләкин улар бер ваҡытта ла ошо ҡағиҙәләрҙе тотмай бит инде. Үҙҙәре менән уларҙың мотлаҡ булырға тейеш ҡотҡарыу жилеты. Боҙҙо тикшереп ҡарау өсөн бит инде пишня тип әйтәбеҙ. Ул ағас, ә уның осонда тимер ул ҡарлуғас ҡойроғо кеүек 2-гә ярылған. Шуның менән генә боҙҙо тикшереп ҡарай алалар бит инде. Һәм боҙға төшөп киткән осраҡта ҡотҡарып ҡалыр өсөн, ул русса әйткәндә спасатель тип әйтәләр бит инде, арҡан шулай, уның 2 яҡ осонда отвертка һымаҡ бер нәмә, ҡулы тотор өсөн ағастан һәм бында осло тимер. Боҙ уйылып төшөп киткән мәлдә, ошоно ул муйынына ғына аҫып ҡуя һәм ошоно эләктереп алып, боҙға тотоноп ҡалыу өсөн ҡулайлаштырылған әйбер ул. Әммә ләкин уны ла күп балыҡсылар үҙҙәре менән йөрөтмәйҙәр. Байрам алдынан һәр ғаилә үҙ йортон, фатирын биҙәй башлай, әлбиттә гирляндалар менән. Тәү сиратта улар шыршыға, шулай селтәргә лә эленә һәм сыҡҡан яңғындарҙың күпселек өлөшөндә тап ошо гирлянданың сафтан сығыуы сәбәпсе була. Уларҙы һатып алғанда тәү сиратта нимәгә иғтибар итергә кәрәк һәм ғөмүмән улар менән нисек дөрөҫ ҡулланырға? Әлбиттә, гирляндаларҙы һатып алғанда беҙ әйтәбеҙ бит инде сертификацияһы булған магазиндарҙан ғына алырға. Һәр гирлянданың эсендә инструкцияһы тибеҙ, күрһәтмәһе булырға тейеш. Уның менән нисек ҡулланырға. Хатта һеҙҙең бына күптән алып ҡайтҡан гирляндағыҙ эшләй, әммә ләкин уның 1-2 лампочкаһы янмаҫҡа мөмкин. Был да шулай уҡ хәүефле. Һәм хәҙер беҙҙә нисек китте? Йортоның эсен биҙәй, тышын биҙәй. Хатта күп кенә ауылдарҙа шундай конкурстарҙа иғлан ителгән. Иң күркәм йорт байрамға биҙәлгән. Ә бына ошо үҙеңдең йортоңдо күркәм итер алдынан һин хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен үтәйһеңме? Сөнки тышҡа эленә торған гирлянда менән өйҙәге гирляндаһы ул икеһе ике төрлө. Айырыла. Айырыла, әлбиттә. Сөнки тышҡа ҡуя торғаны ул
һава температураһына ла, шулай ук бына дымга ла, барыһына ла тора алырлык булырга тиеш. Уның сифаты икенселәй, бөтөнләй. Һәм халык элгәндә уны нисек теләй, шулай элергә түгел. Бигрәк тә ҡаҙауға түгел, ҡаҙаҡҡа элергә ярамай. Һәм уның бына проводтары бер ҡайҙа ла бер ниндәй ҙә зыян күрмәгән булырға тейеш. Уны нисектер тартҡыларға ла ярамай. Ҡыйыҡтың осло урынына ла элергә ярамай. Сөнки көслө ел ваҡытында унда зыян килеп, шулай уҡ беҙҙең ҡыҫҡа замыкание булырға мөмкин бит инде. Өйҙәге гирляндаларҙы шулай уҡ. Уның да үҙ тәртибе бар, үҙ ҡағиҙәләре бар. Әгәр ҙә инде уның ҡайҙалыр проводы өҙөлгәнме, йәиһә күп кенә осраҡтарҙа мин уны беләм, үҙем дә ялғайым тип изоленталармен урап ҡуйыусылар да бар. Был бигерәк тә хәүеф тыуҙыра. Беҙ уны селтәрҙәргә лә эләбеҙ, йорттоң стеналарына ла эләбеҙ, шыршыға ла эләбеҙ. Шул уҡ ваҡытта шыршыны бит инде тиҙ янып китеүсән уйынсыҡтар менән дә биҙәйбеҙ. Унда марле, ваталар, мамыҡтар ҡуялар. Нимә менән генә биҙәлмәй. Һәм йорт өҫтәре беҙҙең хәҙер шул тиклем зауыҡлы итеп ремонт эшләнгән йорттарыбыҙҙа, унда инде евроремонтта тиҙ генә тоҡанып китеүсе әйберҙәр. Гөлт итеп кенә ҡалыуы ихтимал. Шуға бына хәүеф-хәтәрһеҙ, яңы йылыбыҙ матур үтһен тиһәгеҙ, һеҙ гирлянданың сифатына, уны биҙәү осраҡтарына, шул уҡ бына гирлянданы беҙ ҡуябыҙ, бер нисәһен ҡуябыҙ. Уға удлинитель, оҙонайтҡыстарға бер нисә гирлянда тығабыҙ. Шунда хатта телефоныбыҙҙы зарядкаға ҡуябыҙ. Унда инде компьютерыбыҙ. Үҙегеҙ беләһегеҙ, хәҙер беҙҙә өйөбөҙ тулы электр приборҙары. Бына ошо удлинитель беҙҙең ошо ҡеүәтте күтәрә аламы? Хатта йортобоҙҙың сымы ошо ҡеүәтле электр приборҙарын күтәрә аламы? Сөнки кер юыу машинаһы ҡуйыла, һауыт-һаба юыу машинаһы ҡуйыла, телевизор, компьютер, кеҫә телефондарын зарядлайбыҙ. Шуға өҫтәп беҙ хатта ҡуябыҙ инде гирляндаларҙы. Бына ошо ҡеүәтте иң тәүҙә һеҙҙең өйөгөҙҙөң электр проводтары күтәрә аламы? Шуға төнгө яҡҡа барлыҡ гирляндаларҙы һүндерергә, зарядкаларҙы төнгөгә ҡуймайбыҙ. Барлыҡ хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен үтәп кенә өйөбөҙҙө, йортобоҙҙы биҙәһәк, беҙ яңы йылды хәүеф-хәтәрһеҙ ҡаршыларбыҙ дип өмөт итәбеҙ. Яңы йыл каникулдары ла етеп килә. Мәктәптәр менән инде профилактик саралар үткәрәһегеҙ? Мәктәптәрҙән инде беҙҙең ҡайтҡаныбыҙ юҡ дип әйтһәк тә бер ҙә хата булмаҫ. Мәктәптәр менән беҙ йыл әйләнәһенә эштәр алып барабыҙ. Әммә ләкин был бына байрам алдынан бигерәк тә яуаплы осор. Был инде әлбиттә беҙҙең хеҙмәткәрҙәр һәм дә уҡытыусылар, тәрбиәселәрҙең генә өҫтөндә түгел, был өлкәлә иң тәүге сиратта ата-әсәләр эшләргә тейеш. Сөнки хәҙер бына балалар каникулға сыға, ата-әсәләрҙең эше дауам итә. Уларға һыу ятҡылыҡтары янында үҙеңде нисек тоторға. Хәҙер бына тауҙан шыуа башлайҙар, тюбингтар тип әйтәбеҙ. Ҡайҙа шыуырға мөмкин, ҡайҙа шыумаҫҡа мөмкин. Әлбиттә, ул бына ҡала тирәһендә инде беҙҙең рәсми тауҙар буласаҡ. Ауыл тирәһендә ҡайҙа етте, шунан шыуҙым түгел. Былтыр мин бына ошо тауҙан шыуҙым бит әле тейеп, шыуып ҡына төшөргә түгел. Шуға инде ата-әсәләр иң беренсе үҙегеҙҙең балағыҙҙың ғүмерен хәүеф аҫтына ҡуймайбыҙ тиһәгеҙ, уның менән һөйләшергә ваҡыт табырға кәрәк. Яңы йыл байрамдарында Башҡортостанда фейерверктар осороу тыйыла, сөнки төбәктә янғынға ҡаршы махсус режим индерелә. Махсус режимды инҡар итеүселәргә ниндәйҙер яуаплылыҡ, штрафтар ҡаралғанмы? Әлбиттә, мин иң тәүҙә быны инде махсус режим индерелгәнгә тиклемге хәүефһеҙлек тураһында ла әйтеп үткем килә, сөнки бына фейерверк мин һатып алдым да, ҡайҙа теләйем шунда атам тигән һүҙ түгел. Бында ла үҙенең ҡағиҙәләре бар. Шул уҡ электр линиялары янында түгел, халыҡ күпләп йыйылған урында атырға ярамай бит инде. Хатта бына махсус режим иғлан ителгәнгә тиклем һеҙ ҡағиҙәләрҙе, хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен боҙаһығыҙ икән, ябай шәхестәргә 5 меңдән 15 меңгә тиклем штраф ҡаралған. Вазифалы шәхестәргә 20 меңдән 30 меңгә, ә инде юридик шәхестәргә 300 меңдән 400 меңгә тиклем штрафтар ҡаралған. Беҙҙең махсус режим 31 декабрҙан индерелә. Махсус режим ваҡытында ошо ҡағиҙәләрҙе боҙған өсөн әле генә әйтеп үткән штрафтар 2-ләтә арттырыла. Ә инде бына ошо фейерверк атып, кемдер һинең йәрәхәт алған, ауыр йәрәхәт алған, хатта үлем осраҡтары ла теркәлә икән, бында инде енәйәт эше ҡуҙғатыла. Беҙ былтырҙа әйтеп үткән инек, бына ошо нисәлер секундлыҡ ҡына матурлыҡты ҡиммәткә һатып алғансы, ошо аҡсағыҙҙы беҙ махсус хәрби операцияға оҙатығыҙ, файҙаһы булыр тип әйткән инек былтырҙағы эфирҙарыбыҙҙа. Быйыл
бөтенләй Башкортостанда фейерверк атулар тыела. Һәм был безнең үзебезнең хәвефсезлегебезне һаклай. Һәм инде якындарыбызның да мал мөркәтенә, кураһына зыян килмәясәк. Яңа елга күп вакыт калманы. Айрылса ошо мәлдә ниндәй хәвефсезлек сараларын тәвәл үтәргә кирәк? Балалар да, өлкәннәр дә нинди кагыйдәне һәр сак истә тотырга тиеш? Бында инде иң тәүдә әлбиттә янгын хәвефсезлеге. Бына әле әйтеп үткән безнең гирляндалар, шул ук фейерверктар менән бик тә кагыйдәләрне үтәп кенә кулланырга. Шул ук байрам вакытларында балаларны караусыз калдырмаска, һыу яткылыктары, балыкчылар, сәяхәтчеләр, хатта юлга сыгучылар. Бына безнең хәзер һава торышы төрлесә булып китә. Әле генә аяз, әле генә буранлай. Бына үткән ялдарда гына кисәлә, бүген дә әле кайдалыр безнең республикабызның төрле төбәкләрендә юлдар ябылып тора. Шуга иң тәүдә һава торышына игътибар итәргә. Юлга сыкканда үзегез менән әлбиттә йылысы, йылы кием һәм инде барлык кәрәк-ярактар булырга тиеш. Шулай ук ягулыгыгыз да машинагызның багында тулы булырга тиеш. Балаларыгыз булһа бигрәк тә игътибарлы. Әгәр дә бына ошондай һава торышлары көтелә икән, әгәр дә һезгә тиз арала кайдалыр барырга кирәкме икән, бында инде тоткарланып тору яхшырак та булыр. Һәм бына ошо барлык безнең кагыйдәләр хәзер Рәсәй гадәттән тыш хәлләр министрлыгының махсус мобиль кушымтаһында. Уны инде теләгән һәркем үзенең телефонына йөкмәп ала, унда инде рәхәтләнеп безнең һава торышынан башлап барлык яңалыктарыбыз белән танышып тора ала. Без уны хатта һанлы коткарусыбыз дип әйтәбез, чөнки һезнең менән кайдалыр бер хәл теркәлде икән, һез ошо мобиль кушымтаны асып, бер генә нөктәгә басып 112 һандарына шылтырата алаһыгыз. Ленария Гамелетдиновна, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Исегезгә төшерәбез. Студиябыз кунагы Рәсәй гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча баш идаралыгы матбугат хезмәткәре Ленария Гамелетдинова менән яңа ел байрамдарында хәвефсезлек саралары турында әңгәмәләштек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.